Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai tong do mamerengi matangku tu Jahowa, ai Ibana do mangenet pathu sian jorong. Sai dompakhon ma ahu, jala asi roham di ahu, ai punjung jala na dangol do ahu. Ho do ale Jahowa dihalungunhon rohangku, ale Debatangku, marhaposan tu Ho do ahu, sai unang paila ahu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung di sude jolma, ndang diolani Ho Anakmu na sasada i, dilehon Ho do Ibana humongkop hami na mamorsan dosanami sahat tu hau pinarsilang i. Sai patogu ma rohanami, asa unang ganggu rohanami mangkaporseai hasesaan ni dosanami, asa unang mandele hami ala ni dosanami, alai asa pos situtu rohanami di asi ni roham na godang i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Anak haholonganmi. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma na tarsurat di Haporseaon 1 dohot lapatanna. Ponggol parjolo. Mula ni nasa na adong. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Dia do lapatan ni i? On do. Diparhatutu rohangku do adong Debata na tumompa nasa na manggulmit. Ditompa do dagingku marparnidaan, marparbinegean, marparnianggoan, marpangkilalaan, marpandaian. Dilehon do roha tu tondingku, jala dipatureture do i saluhutna rasirasa nuaeng. Angkup ni i, dilehon do tu ahu parabiton dohot sipanganon siganup ari, ro di nasa na hasea di ahu di hangoluan on. Diramoti do ahu asa unang mago, jala diondingi do ahu di parmaraan. Luhutna i ndang sian denggan ni parangengku manang sian jinou ni tua. Tung asi ni rohana sambing do i dohot denggan ni basana umbahen dilehon. Dibahen i, tama hupujipuji Ibana jala tama huoloi na nidokna ala saluhutna i. Paboa las ni rohangku di Ibana, i ma na tutu situtu. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, jala Ama parasi roha, ndang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mulak ma nian parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana, i do dipangido roham. Ala ni i umbahen hupangido hami, sai sundati ma torutorum asa unang mangonai be tu hami. Sai sesa sude dosanami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi ma hami, asa margogo hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalaosionta do umbahen na tartullang Kristus. Jala binahen ni hajahatonta do Ibana mabugang. Ampe tu Ibana do pinsangpinsang parhitean ni hasonanganta, jala binahen ni bugangna malum hita hilala. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata turpuk ni ari Minggu on, i ma na tarsurat di Mateus 22, mamungka sian ayat 37 sahat ro di ayat 40. Mateus 22, mamungka sian ayat 37 sahat ro di ayat 40. Tajaha ma marsoringsoring. Jadi didok Jesus ma, sihaholonganmu do Tuhan Debatam sian nasa ateatem, sian nasa hosam dohot sian nasa roham. Alai dos do arga ni na paduahon on. Sihaholonganmu do donganmi doshon dirim. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tingting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Okuli, 7 Maret 2021. Topik Minggu, Kasih kepada Allah, mangkaholongi Debata. Na parjolo, na marragam, 01, Pandidion na Badia. Di Minggunta sadari on, tanggal 7 Maret 2021, di parmingguon pukul 10.00 WIB, dipatupa hurianta do pandidion tu opat halak ianakhonta di hurianta. 02, manghatindanghon haporseaon khusus. Di ari Minggu sadari on, tanggal 7 Maret 2021, patupaon ni hurianta do manghatindanghon haporseaon khusus tu lima halak di parmingguon pukul 18.00 WIB. 03, rapot panitia Jubileum 50 taon HKBP. A, di ari Minggu sadari on, 7 Maret 2021, mulai pukul 12 sahat pukul 14.00 WIB, dipatupa do rapot panitia Pesta Jubileum 50 taon HKBP Pasar Minggu, maringanan di ruang serbaguna Gereja HKBP. Pinangido tu sude panitia asa ro mandohoti rapot i. Tingting on ma laos gabe undangan. Dung sidung tingting on, tabege ma sosialisasi sian panitia. B, di acara Jubileum, Minggu tanggal 21 Maret 2021, hanya sekali ibadah, masuk pukul 09.00 WIB. 04, partangiangan wilayah. Patupaon ni hurianta do partangiangan sekaligus sude wilayah, nipangidohon ma asa sude hita mandohoti partangiangan i di bagasta be marhite live streaming. Jala na gabe tuan rumah na hadir di gereja di bagasan minggu on, boi ma taida di buku tingting ni hurianta. 05, pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Jesus dohot perayaan Paskah taon 2021. Jadwal ibadah Passion, Jumat Agung, dohot Paskah taon 2021 di HKBP Pasar Minggu, boi ma tajaha di tingting naung adong di hita. 06, panjangkonon mulak tu huria. Nunga diojakhon hurianta gabe ruas na gok, mulai ari Minggu sadari on, tanggal 7 Maret 2021, i ma Irene Yuliana boru Tinambunan, alamat Jalan Langgar Gang Bacang 2, nomor 1, RT 07, RW 06, Kelurahan Tanjung Barat, Kecamatan Jagakarsa, wilayah 2. Sai anggiat ma lam dihaburjuhon nasida gabe ruas na burju di hurianta. 07, dewan-dewan. 07.1, Dewan Koinonia. 07.1.1, Seksi Sekolah Minggu. Hombar tu angka program seksi sekolah minggu, naeng patupaon nasida ma kegiatan, i ma acara pembukaan parheheon anak sekolah minggu, dipatupa di ari Minggu sadari on, tanggal 7 Maret 2021. Acara puncak parheheon dipatupa di ari Minggu tanggal 28 Maret 2021. Kegiatan i boi ma tabereng di tingting naung adong di hita be. Dung sidung tingting on, tabege ma sosialisasi sian sekolah minggu. 07.1.2, Seksi remaja. Kelas pengajaran remaja akan dilaksanakan setiap hari Minggu jam 09.00 sampai dengan 10.00 WIB via Zoom atau kelas online. Dimohon kepada setiap jemaat yang berusia 13 sampai dengan 17 tahun agar dapat mengikuti kelas belajar tersebut. Dan bagi setiap orang tua yang memiliki anak usia remaja, agar mengingatkan anak-anak kita untuk mengikuti kelas belajar tersebut dan senantiasa memberi pengertian kepada anak akan pentingnya belajar firman Tuhan. 07.1.3, Seksi Naposo Bulung. Sermon Naposo Bulung akan dimulai di bulan Maret 2021, setiap hari Sabtu pukul 18.00 WIB di ruang ibadah. 07.2, Dewan Marturia. 07.2.1, Seksi Sending. Dipatupa seksi sending do na martangiang marhite tim doa di setiap ari Senen pukul 19.00 WIB. Pinangido tu ruas ni hurianta asa marsidohot di tim doa na pinatupa ni seksi sending ni hurianta. 07.3, Dewan Diakonia. 07.3.1, Seksi Kesehatan. Sada, Seksi Kesehatan naeng patupaon webinar dengan topik COVID-19 naeng hulu ke hilir, dari hulu ke hilir, dengan tujuan dan manfaat sebagai berikut. A. Tujuan seminar ini adalah untuk mengetahui apa itu COVID-19, bagaimana cara penularannya, bagaimana gejala orang yang terkena penyakit ini, bagaimana deteksi dini penyakit ini, bagaimana melakukan isolasi di rumah, apa yang terjadi bila COVID-19 ini menyerang kepada usia yang rentan seperti kelompok lansia, bagaimana bila seseorang dengan penyakit penyerta atau komorbid terkena COVID-19 ini. B. Manfaatnya adalah untuk menyiapkan partisipasi pada jemaat agar tidak terkena infeksi virus ini, dan bagaimana bila terkena penyakit ini, serta apa yang dilakukan setelah diagnosa sudah ditegakkan. Dua, narasumber, i ma, sada, Dr. Martin Rumende, Sp.Pd., konsultan paru FKUI RSCM. Dua, Dr. Marlinggom Silitonga, M.Epid., WHO. Tolu, moderator, Dr. Freddy S.D. Hutasoit, M.A.Rs. MC, Dr. Rima Simanjuntak. Opat, waktu pelaksana Sabtu tanggal 13 Maret 2021 pukul 16.00 WIB. Lima, acara webinar disiarkan secara online dengan menggunakan aplikasi Zoom. Link yang akan dibagikan lewat warta gereja dan WhatsApp atau SMS. Enam, disediakan door prize. Prodia Cabang Pasar Minggu menyediakan door prize berupa tiga voucher bagi penanya terbaik akan mendapatkan masing-masing satu voucher pemeriksaan vitamin D gratis atau dengan harga 400.000, tidak bisa diuangkan dan hanya berlaku di Prodia Pasar Minggu. Dan e-voucher diskon untuk seluruh jemaat gereja HKBP Pasar Minggu. Pinangido tu sude ruas HKBP Pasar Minggu asa pasidohot di webinar on. Dung sidung tingting on, tabege ma sosialisasi sian seksi kesehatan. 08, ruas na pinda. Di ari Minggu sadari on, 7 Maret 2021, nunga pinda i ma Bobi Karlan Pangihutan Manurung. Alamat, Gang Kancil 3 Romawi, nomor 80, RT 004, RW 002, Lenteng Agung. Pinda tu HKBP Resort Tapian Nauli, Distrik 5, Sumatera Timur. 09, ruas na monding. Na di ari Jumat, 6 November 2020, nunga jumolo monding amanta Johnson Karim Manurung, umur 64 taon, na hinabaluhon ni inanta Lamria Morlan boru Simatupang na hinan, na sian huta Gang Kancil 3 Romawi, nomor 80, RT 004, RW 002, Lenteng Agung, wilayah 16. Tatangiangkon ma asa tibu tarapul keluarga na marsitaonon i. 10, Koor Gabungan tu Jubileum. Pinangido tu sude hita, dung sidung annon parmingguon siang, asa unang pintor mulak hita sude, asa rap marsiajar Koor Gabungan tu Jubileum ni hurianta. Tingting na so jinahahon dohot parhepengon ni hurianta, boi ma tajaha di tingting naung diparade hurianta. Songon i ma tingting di hita di bagasan saminggu on. Talehon ma tingki tu sekolah minggu, jubileum dohot kesehatan. Mauliate. Horas. Yang saya hormati Amang Pendeta Sitio, yang saya hormati juga Amang dan Inang Parhalado, dan juga yang saya hormati seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu yang beribadah di gereja maupun yang beribadah di rumah. Dan yang paling saya kasihi, adik-adik sekolah minggu yang mungkin juga sedang beribadah di rumah bersama dengan papa dan mama. Puji Tuhan, puji syukur kepada Tuhan karena hari ini saya bisa mewakili panitia parheheon sekolah minggu yang ingin menyampaikan atau memaparkan acara parheheon sekolah minggu tahun 2021. Pada tahun ini, parheheon sekolah minggu mengangkat tema Aku Dipilih untuk Berbuah yang diambil dari Yohanes 15 ayat 16, sesuai dengan orientasi pelayanan HKBP tahun 2021, yaitu tahun pemberdayaan. Adapun rangkaian acara parheheon sekolah minggu tahun 2021 antara lain, yang pertama, pembukaan parheheon, di mana pada hari ini, Minggu 7 Maret 2021, telah ditayangkan di YouTube Sekolah Minggu sekaligus ibadah Sekolah Minggu online pukul 7 pagi. Dalam parheheon ini, kita juga mengadakan lomba-lomba untuk anak-anak sekolah minggu. Yang pertama adalah lomba bernyanyi keluarga. Tujuannya untuk mengembangkan bakat anak sekolah minggu dan keluarga di dalam bernyanyi. Untuk teknis pelaksanaannya yaitu melalui pengumpulan video atau secara online. Dan untuk pendaftaran lomba dimulai pada hari ini, 7 Maret 2021, sampai dengan 21 Maret 2021, sekaligus batas pengumpulan di 21 Maret 2021. Dan untuk peserta lomba adalah semua anak sekolah minggu beserta dengan keluarga. Untuk lagu wajib dan lagu pilihan boleh dibaca di warta gereja yang telah disediakan. Yang kedua, ada lomba tunjukkan talentamu dalam seni, di mana tujuannya untuk mengembangkan bakat dan talenta anak sekolah minggu dalam seni. Pelaksanaannya sama, yaitu pengumpulan video secara online. Untuk pendaftaran lomba dimulai pada tanggal hari ini, 7 Maret 2021, sampai dengan 21 Maret 2021, sekaligus batas pengumpulan di 21 Maret 2021. Dan untuk peserta lomba adalah adik-adik kelas TKA sampai dengan adik-adik kelas 6. Yang ketiga, kita juga membuat lomba baca indah Alkitab, di mana tujuannya yaitu untuk mengembangkan bakat anak sekolah minggu dalam membaca indah ayat Alkitab. Pelaksanaan secara online yaitu pengumpulan video. Pendaftaran lomba dimulai 7 Maret sampai dengan 14 Maret, sekaligus batas pengumpulan pada 14 Maret 2021. Dan untuk peserta lomba, kita peruntukkan untuk adik-adik kelas TKB sampai dengan kelas 6 maksud saya. Dan untuk ayat Alkitab, yaitu diambil dari Mazmur 23 ayat 1 sampai dengan ayat 6. Dan dalam parheheon tahun ini, sekolah minggu juga mengadakan kegiatan bertemakan pembangunan rohani. Yang pertama yaitu panggung boneka, di mana tujuannya yaitu untuk memberikan semangat bagi anak sekolah minggu sekaligus motivasi di tengah pandemi melalui panggung boneka. Untuk pelaksanaannya yaitu pada Minggu 14 Maret 2021 pukul 3 sampai dengan setengah 5 WIB. Untuk temanya, tema tetap berkreasi di tengah pandemi, dan untuk pesertanya yaitu adik-adik kelas TKA sampai dengan adik-adik kelas 2. Untuk pembangunan rohani yang kedua adalah seminar, tujuannya untuk memberikan semangat bagi adik-adik sekolah minggu dan motivasi juga di tengah pandemi melalui seminar. Pelaksanaannya pada tanggal 14 Maret pukul 10 sampai dengan setengah 11, dengan temanya tetap berkreasi di tengah pandemi, dan untuk pesertanya adik-adik kelas 3 sampai dengan kelas 6. Selain itu, dalam parheheon tahun ini ada kegiatan rutin yang kita lakukan, yaitu yang pertama, membaca ayat Alkitab dan post di IG, tag IG SM HKBP Pasar Minggu. Yang terakhir adalah puncak parheheon yang diadakan secara live streaming, di mana rencananya akan diselenggarakan pada hari Minggu tanggal 28 Maret 2021. Dalam penutupan parheheon acara, yaitu yang pertama, pengumuman pemenang lomba, kedua, penampilan pemenang lomba, yang ketiga adalah kuis, dan terakhir adalah tortor dari guru sekolah minggu yang dapat diikuti adik-adik sekolah minggu dari rumah masing-masing. Dimohon dukungan dari amang, inang, orang tua untuk partisipasi adik-adik dalam mengikuti setiap rangkaian kegiatan parheheon sekolah minggu tahun 2021 ini. Pendaftaran dan pengumpulan video lomba dapat dilakukan dengan menghubungi guru kelas masing-masing atau dapat menghubungi PIC parheheon. Nama dan nomor handphone dapat dibaca pada warta gereja. Demikianlah pemaparan acara parheheon sekolah minggu HKBP Pasar Minggu yang kami sampaikan. Besar harapan kami agar adik-adik sekolah minggu didampingi oleh orang tua untuk dapat mengikuti setiap rangkaian dari acara pembukaan, mengikuti lomba-lomba, bahkan mengikuti sampai dengan penutupan parheheon ini. Mauliate, horas. Syalom. Na pinarsangapan, amang pandita nami, Pandita Tumpal Petrus Sitio, dohot amang Pandita Sobok Simanjuntak. Na pinarsangapan, amang inang parhalado. Na pinarsangapan, amang inang natuatua nami, dohot di angka dongan naposo bulung, nang di angka hahaanggi nami, remaja dohot anak sikola minggu, na maribadah sian bagas joro on, manang na sian streaming online di ingananna masing-masing. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Horas. Dison jongjong hami sebagai perwakilan sian panitia Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu, laho pasahathon boaboa na uli tu hita sasudena. I ma perayaan puncak pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu, na tapatupa di ari Minggu, tanggal 21 Maret 2021. Manang hitungan mundurna tinggal 14 ari nari taretong sian sadari on. Nunga tauduti rumang ni ulaon na hombar tu perayaan jubileum on. I ma na dipungka sian ulaon webinar na dipatupa 16 Januari 2021 na salpu, marudut ma muse ulaon prajubileum na dipatupa 14 Februari 2021 na salpu. Mauliate ma di Tuhan, denggan do ulaon i mardalan. Jala boi ma tolhas hita saonnari laho tu persiapan acara puncak. I ma puncak Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu tu 2 minggu nari. Di bagasan halalas ni roha, hupasahat hami boaboa ni ulaon on tu hamu amang inang. Jala tongtong ma dison hupasahat hami taringot tu protokol kesehatan dalam perayaan ibadah Jubileum 50 tahun ni hurianta. Ala di masa pandemi na so marujung dope, bagas hupasahat hami elekelek dohot huhut marsomba tu hamu natuatuanami, dohot sude ruas ni HKBP Pasar Minggu. Siala terbatasna jumlah ni ruas na boi ro hadir di bagasan joro on, laho mandohoti parmingguon ibadah dohot ulaon pesta jubileum garejanta on, amang inang. Jala nunga hupasahat hami tu ganup-ganup sintua tiap wilayah, asa mendata ruas laho mandohoti ibadah dohot ulaon on secara langsung sian bagas joro on. Alai pos ma rohamuna amang inang. Satolap ni gogonami dohot persiapan naung dirangrangi panitia, huparade hami do haulion ni pardalan ni ibadah dohot ulaon i marhite sian live streaming YouTube dohot Facebook secara daring atau online. Asa tongtong boi hita amang inang dohot angka dongan naposo bulung nang hahaangginami laho mandohoti ulaon na uli i sian ingananta be masing-masing. Boi ma taida link YouTube-na dohot akun Facebook-na di tingtingta sadari on. Hita jolma do na marsangkap, alai Debata do pasauthon. Hirim ni roha do laho hundul marpungu di bagasan halalas ni roha, laho manungguli dohot marayahon pesta jubileum 50 taon garejanta on. Alai ala partingkian na masa on do amang inang, ndang tarbaen songon na pinarsinta ni roha i. Sai dipasupasu Debata ma hita sudena di bagasan hahipason dohot hagogoon dohot las ni roha na holan sian Debata. Selamat menyambut perayaan jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Mari kita dukung dan turut berkontribusi dengan protokol dan aturan yang berlaku. Sian hami panitia jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu, hami na mewakili Samuel Siregar, Seksi Penulisan Buku Sejarah. Horas, horas, horas. Tuhan memberkati. Shalom. Shalom. Yang kami hormati, mohon izin kami berbahasa Indonesia. Yang kami hormati Pendeta Resort, Pendeta Subuk Simanjuntak, Pendeta Petrus Tio, di hita sude, amang inang parhalado, suang songon i di amang inang dohot sude jemaat Pasar Minggu yang kami cintai. Saya berdiri di sini mewakili seksi kesehatan yang mana salah satunya kami melakukan program penyuluhan kesehatan. Nah, penyuluhan kesehatan ini karena kami tidak bisa bertatap muka, kami lakukan dengan webinar atau online. Jadi tidak ada offline, tidak ada, jadi masing-masing melihat di rumahnya. Pembicara pun di rumah masing-masing. Ya. Topik ini memang kelihatannya udah usang. Tapi terus terang, menurut informasi dari Kementerian Kesehatan, COVID ini tidak bisa diberantas tuntas. Dia akan hidup bersama kita seumur hidup kita. Bagaimana kita bersahabat dengan dia? Oleh karena itu, kami ingin membagi informasi ilmiah berupa webinar yang akan disampaikan nanti oleh orang yang kompeten di bidangnya. Ya. Mereka praktisi, ya, Dokter Cleopas Martin Rumende itu adalah dokter RSCM yang merawat pasien di RSCM. Juga informasi yang mendunia dari Dokter Marlinggom Silitonga. Beliau juga salah satu dokter yang bekerja untuk WHO. Karena hal ini sangat penting buat kita ketahui bersama, kami berharap seluruh amang inang, juga naposo bulung, pendeta, sintua, calon sintua, ikut dalam webinar ini. Karena ini kami anggap penting, jadi kami membuka linknya lewat Zoom, Zoom meeting dan YouTube. Ya, kami berharap sangat banyak perhatian seluruh jemaat gereja HKBP Pasar Minggu ini untuk menyimak. Dan yang juga menariknya adalah ada door prize. Ya, door prize ini lumayan, ya, cukup besar nilainya. Yang terpenting adalah tentunya adalah materinya. Ya, mohon nanti diikuti, disimak baik-baik, karena kami panitia akan memberikan door prize sesuai dengan pertanyaan yang terbaik. Kalau ada 15 pertanyaan yang baik, terpaksa kami perkecil lagi menjadi cuman tiga. Oleh karena itu, mari kita ikuti dengan baik dan kita banyak bertanya. Ini tidak hanya untuk COVID saja, tapi meluas sampai ke vaksinasi, termasuk juga varian COVID yang baru. Materinya cukup luas. Oleh karena itu, amang inang, kami berharap pada hari Sabtu tanggal 13 jam 6 sore, kita sama-sama membuka laptop ataupun handphone kita untuk kita ikuti acara tersebut. Linknya sudah ada dibagikan pada live streaming. Nanti ada running text, di situ bisa dilihat. Kalau ada yang grup WA, itu juga nanti kami bagikan di grup WA supaya gampang diikuti. Saya pikir itu aja sosialisasi kami dari seksi kesehatan. Semoga ini bermanfaat bagi kita semua. Songon i ma, horas. Alleluia. Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta jamita di minggunta sadari on, Minggu Okuli, na marlapatan tongtong do mangaranap matangku dompak Jahowa. Mataku senantiasa tertuju kepada Allah. Dohot topik Minggu, kasih kepada Allah, mangkaholongi Debata. Tarsurat di 2 Musa 20 ayat 1 sahat tu ayat 11. 2 Musa 20 ayat 1 sahat tu ayat 11, hujaha ma di hita saluhutna, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Dung i diaturhon Debata ma sude angka hata on, ninna ma: Ahu do Jahowa Debatam na paruarhon ho sian tano Misir, sian bagas parhatobananmu. Ndang jadi marangkup Ahu adong Debatam. Ndang jadi bahenonmu di ho ganaganaan manang sumansuman dia na di banua ginjang nang di tano on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano. Ndang jadi ho marsomba tu nasida manang oloanmu nasida. Ai Ahu do Jahowa Debatam, Debata parrimas, na mangaluluhon hajahaton ni amaama tu angka anakna, ro di sundut patoluhon dohot paopathon angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu angka na mangkaholongi Ahu, angka na mangaradoti angka patikku. Ndang jadi dohononmu goar ni Jahowa Debatam anggo sian neang ni roha, ai sai na hona toru ni Jahowa do manang ise na mandok goarna sian neang ni rohana. Ingot hamu ma ari Sabat laho pabadiahonsa. Onom ari ma hamu mula ulaon, jala bahenonmu nasa ulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi bahenonmu disi agia aha ulaon, nang ho manang anakmu, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, nang na sorang tu ho di bagasan hutam. Ai di na onom ari do ditompa Jahowa langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian ma Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. I do sahatna. Selamat ari Minggu, horas ma di hita saluhutna. Nang di hamu amanami, inanami angka dongan na mangihuthon parmingguon on sian tongatonga ni bagasta. Sahat ma tabenami tu hamu saluhutna, selamat ari Minggu, horas ma di hita. Andorang so masuk hita tu hatorangan ni turpukta manang jamita di bagasan minggunta sadari on, amang inang, boleh pemusik. Ya. Tabuka ma jo endenta i nangkin, Buku Ende nomor 684. Saayat pe. Ya, jadi, kalau boleh dia nadanya itu seperti staccato. Da, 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 dan. Da, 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 dan. Da, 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 dan. Dia staccato, temponya agak cepat. Jadi dia tidak mengayun, tapi seperti lompat-lompat. Ya, kita coba ya. 684 ayat 1. Ketukannya bisa di, dan, da, dan, da, dan, da, dan, da, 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 dan, da, dan. Ya. Tandehon ayat 1. Asi tutu do ahu ala ni dosangki, loja jala sorat ahu ponjot pingkiranki. Debata parholong i umbege anggukki. Ala ni holongna i malum. Holongna i, holongna i. Ala ni holongna i malum. Holongna i, holongna i. Ala ni holongna i malum. Terima kasih. Mauliate ma di hita. Jadi taingot ma saluhut nari mangendehon i semangat do. Haluaon ni dosa do i, jala na dani mangalumpat-lumpat. Ya. Di hamu amanami, inanami dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus. Nuaeng nunga sahat hita tu minggu, minggu masa panaonon ni Jesus. Masa-masa penderitaan Yesus, dan itu digambarkan dengan simbol warna ungu. Jadi dalam liturgi Kristen, simbol yang digambarkan warna ungu itu adalah simbol kasih kerajaan Allah. Jadi ndang warna ni na mabalu i. Na jotjot do i warna janda, warna na mabalu. Daong. Molo na marbaju na violet, hera na mabalu ho. Itu adalah simbol warna kerajaan Allah, kasih kerajaan Allah yang ditunjukkan lewat penderitaan yang dialami oleh Yesus menjelang hari kematiannya. Dan itu adalah sebuah penyataan panindangion di taringot tu holong ni roha ni Jesus di manisia. Kasih Allah kepada dunia, kasih Yesus kepada umat manusia. Itu pasti. Na gabe sungkun-sungkun na balga nuaeng di hita amang inang. Tu hita ma. Sugari nuaeng disungkun tu hita, disungkun tu ho amang, disungkun tu ho inang, disungkun tu hita saluhutna. Holong do roham di Tuhan i? Aha do alusta? Holong do roham amang, holong do roham inang di Tuhan i? Mauliate. Na paduahon, sadia balga ma holong ni roham di Tuhan i? Nangkin nunga tangkas tajaha, i ma epistel sian Mateus 22 i. Johannes ate. Mateus. Ya. Holong do roham, sadia balga ma holong ni rohanta di Jesus i. Molo Jesus mandok, ingkon haholonganmu do, haholongan ni roham do Jahowa Debatam sian nasa roham, sian nasa gogom dohot sian nasa, dari segenap keberadaan kita. Itulah kasih kepada Tuhan. Sekarang ada pertanyaan, seberapa besar kasihmu kepada Tuhan? Sudahkah engkau mengasihi Dia dengan segenap hatimu, dengan segenap pikiranmu, dengan segenap akal budimu? Yang artinya engkau mengasihi Dia tanpa jeda, tanpa syarat. Saya mengasihi Dia bukan ketika saya senang. Bahkan ketika saya susah pun saya mengasihi Dia. Saya mengasihi Dia bukan ketika saya sehat, ketika sekarat pun saya mengasihi Dia. Saya mengasihi Dia bukan karena ketika saya tertawa, ketika menangis pun saya mengasihi Dia. Ingkon haholonganmu do Jahowa Debatam sian nasa roham, sian nasa pikiranmu, sian nasa gogom, tanpa ada jeda antara untuk mengasihi Yesus Tuhan kita. Nunga taulahon i amang inang? Nangkin tadok, holong do roham di Tuhan i, holong. Sadia balga ma holongmu nunga songon pandohan ni Jesus i ingkon haholonganta Ibana sian nasa rohanta, sian nasa gogonta do, sian nasa pingkiranta. Manang marholangholang dope holongta di Ibana. Hudok ma, ahu ma mewakili hita sude amang inang da, marholangholang dope. Saya sedang belajar mengasihi Tuhan dan sampai saat ini saya belum mampu mengasihi Dia dengan segenap hati, dengan segenap akal budi, dan dengan segenap keberadaan saya. Boasa songon i? Acap kali saya melakukan kesalahan. Saya melakukan kecurangan. Saya melakukan kebohongan. Saya membenci sesama, iri kepada sesama, dengki kepada sesama. Saya tidak hidup berdamai dengan orang-orang di sekitar saya. Saya tidak berdamai dengan diri saya sendiri. Saya tidak berdamai dengan masa lalu saya. Dan saya tidak berdamai dengan hari ini. Godang amang inang na mambaen holongta i marholangholang dohot Tuhan i. Alani do di sada tingki molo tajaha sian Johannes 21 ayat 15 sahat tu 17, di sada tingki disungkun Jesus ma siseanna si Petrus. Petrus, holong do roham di ahu? Alus ni si Petrus, holong. Iboto Ho do Tuhan, na holong do rohangku tu Ho. Dung i didok Jesus ma, parmahani ma birubirungku. Dung i disungkun Jesus ma muse, Petrus, holong do roham di ahu? Diboto Ho do ale Tuhan, holong rohangku di Ho. Parmahani ma birubirungku, ninna Jesus muse. Jala disungkun muse patoluhalihon, Petrus, holong do roham di ahu? Marsak ma si Petrus. Ai pola tolu hali disungkunhon Jesus, holong do roham di ahu? Apa yang ingin disampaikan Yesus kepada Petrus dan apa yang ingin disampaikan Yesus kepada para pendengar, kepada orang-orang percaya ketika ada pertanyaan, "Apakah engkau mengasihi Yesus?" Bukankah kasih Yesus kepada Yesus itu seakan-akan menjadi kasih yang murahan sekarang? Itu kita tempelkan di mobil kita ada stiker, "I love Jesus." Kita tempelkan di pintu kamar kita, "I love Jesus." Kita tempelkan bahkan di Alkitab kita, di belakang Alkitab, "I love Jesus." Aku mengasihi Yesus. Tetapi pertanyaan yang sama tiga kali dilontarkan Yesus kepada Petrus, "Holong do roham di ahu? Apakah engkau mengasihi aku?" Murid yang paling aktif, murid yang selamat lebih kurang 3 tahun bersama-sama dengan Yesus, mendengar pengajaran Yesus, makan, tidur, minum bersama dengan Yesus, tetapi pun masih diragukan kasihnya kepada Yesus. Ndang mura do hita mandok i, inang, amang. Ya. Ada kok stiker 1.500 dijual di sana. "I love Jesus." Tapi pertanyakanlah itu kepada dirimu sendiri. Tasungkun ma i tu dirita sandiri, toho do, sintong do holong rohanta di Jesus? Manang na marholangholang do holongta i di Jesus? Turpukta di bagasan tingki on, di Minggu Okuli, sai mangaranap do matangku dompak Jahowa. I ma taringot bagian na parjolo sian patik na 10 i. Patik parjolo sahat tu patik paopathon. Alai secara umum dohononnami ma amang inang di tongatonga ni parsaoranta di bagasan tingki on. Dung ruar halak Israel sian tano Mesir. Dung hira-hira 430 taon nasida di tano Mesir. 400 taon ma nasida gabe hatoban. 30 taon i adong dope si Josep, si Yusuf menjadi raja kedua di Mesir, dan orang Israel begitu nyamannya di Mesir. Tetapi setelah Yusuf meninggal, mereka diperbudak hampir 400 tahun lamanya. Dan hampir 400 tahun pula lah mereka tidak lagi mendengar nama Allah Yahweh. Ndang hea be dibege nasida angka turi-turian, jadi 400 tahun itu kira-kira molo 30 tahun sada generasi, berarti hira 13, 14 generasi. 13 generasi lah mereka hampir tidak pernah lagi mendengarkan firman Allah, mendengar nama Allah, dan berdoa kepada Allah. Bahwa nama Allah itu seakan-akan telah terkubur bersama dengan penderitaan mereka ketika diperbudak di Mesir. Maka ketika Allah memilih Musa, dipilih Debata ma si Musa laho mamboan halak Israel bungkas tu tano Mesir, dipaimbaru Debata ma muse janjina i. Allah kembali memperbaharui janjinya dan memperkenalkan diri kembali kepada umat Israel setelah dahulu kepada Abraham, Ishak, dan Yakub dia memperkenalkan diri sebagai Allah. Maka sekarang dia memperkenalkan diri kepada umat Israel. Dan salah satu cara Allah memperkenalkan diri adalah dengan memberikan hukum Taurat kepada mereka. Yang dahulu hukum Taurat itu tidak dituliskan dalam loh batu sebelum Musa, tidak dituliskan dalam papirus, alai dilohophon Debata, dilohothon Debata do tu roha ni jolma. Ketika Allah menciptakan langit dan bumi, hukum-hukum Allah ini tidak tertulis, tetapi Dia lekatkan, Dia meteraikan di dalam hati setiap orang, termasuk Adam dan Hawa. Ndang isurat i. Dan itu berlaku turun-temurun. Bapakna manceritahon tu ianakhonna aha hata ni Debata, begitu turun-temurun. Tetapi di masa-masa mereka menjadi budak di Mesir, cerita itu tidak lagi ada. Maka Allah memperbaharui perjanjiannya, memperkenalkan dirinya kembali dengan hukum Taurat sebagai simbol kasihnya kepada manusia. Holong ni roha ni Debata do, amang inang, patik i. Jadi hukum Taurat dibuat bukan untuk membatasi hidup orang Israel, tetapi agar mereka tahu bahwa Allah menginginkan mereka hidup kekal. On ma aturanna, ulahon ma on. On ma patokanna, on ma pedomanna, on ma sorminan di hamu, on ma siparorot di ngolumuna. Menurut si Paulus, ia patik i siparorot do, ndang i? Ndang sipalua, alai siparorot do. On ma na parorot ngolumuna, asa unang mago hamu. Jadi titah itu, dasa titah itu adalah bukti kasih Allah kepada manusia. Molo nangkin, ba inang amang, hot dope, holong dope rohamuna di Tuhan, so tung ragu. Holong dope rohamuna di Tuhan i? Holong dope rohamuna amang inang angka na di jabu tu Tuhan i? Na olo do hita paholangkon diri sian angka pambahenan na hurang denggan, sian angka pangalaho na hurang tama? I do dalanta patuduhon holong ni roha tu Tuhan i. Jala molo ditorushon nangkin panjahaon di Matius 22 ayat 37 sahat tu ayat 40 i, i ma pandohan, i ma patik na paduahon na dos dohot i. Hukum yang kedua yang sama dengan hukum pertama tadi, kasih kepada Allah, adalah haholongi ma donganmu jolma doshon dirim. Kasihilah sesama manusia seperti engkau mengasihi dirimu sendiri. Amang inang, minggu lalu nunga dipatolhas angka parjamita sian jamitana, bahwa tak satu orang pun yang sanggup menjalankan hukum Taurat. Apalagi halak Jahudi mambahen sian 10 patik gabe 613 mispot. Di bagasan 613 mispot i adong ma 265 angka larangan-larangan. Tidak boleh ini, tidak boleh itu. Mereka membuat yang 10 itu, titah yang 10, yang rumit itu menjadi lebih rumit. Tetapi Yesus datang menyederhanakan 10 titah menjadi dua titah, yaitu holong tu Debata yang vertikal, jala holong tu jolma na horizontal, i ma na taida di silangta on. Yesus tahu bahwa kita tidak bisa mengasihi Dia sama seperti Dia mengasihi kita. Ai aha do tahe holong ni Jesus tu jolma? Holong aha do? Agape. Yang tidak mengharapkan sesuatu. pengorbanan yang betul-betul murni pengorbanan. Sementara kasih sesama manusia, holong ni jolma na umtimbo i ma holong filia. Tarsongon holong ni sahalak natoras tu ianakhonna, i dope. Diboto Jesus do na so boi hita mangkaholongi Ibana songon Ibana mangkaholongi hita. Dia senantiasa mengasihi kita tanpa syarat, tanpa pamrih, tanpa batasan, tanpa jeda. Tetapi Dia tahu bahwa kita tidak bisa mengasihi Dia seperti Dia mengasihi kita. Alani i dibaen Jesus ma muse na paduahon, patik na paduahon, na dos dohot i, i ma haholongi ma donganmu jolma doshon dirim. Kalau di sini Yesus tahu kita bisa. Na boi do hita marsihaholongan hita sama hita. Alani i songon sada tanda bahwa kita mengasihi Tuhan adalah dengan cara kita mengasihi sesama manusia. Pargabus do halak molo didok, hata ni Jesus do on, amang inang da. Pargabus do halak molo didok holong rohana tu donganna jolma alai, holong rohana tu Debata alai dihosomi donganna jolma. Boha ma ibana mangkaholongi Debata na so niida, mangkaholongi donganna na diida pe ndang boi. Adalah seorang pendusta jikalau dia berkata dia mengasihi Allah, ada kasih yang vertikal, tetapi dia tidak mampu mengasihi sesama manusia dengan kasih yang horizontal. Dia adalah pendusta. Maka bukti saya mengasihi Tuhan Allah saya, karena saya tidak mampu mengasihi Dia seperti Dia mengasihi aku, adalah dengan kasih kepada sesama manusia. Dengan kata lain pula, molo hosom dope rohangku tu donganku, saya tidak mengasihi sesama manusia, sesungguhnya saya belum mengasihi Allah. Meskipun 1000 stiker ada di mobil saya, 1000 stiker ada di rumah saya, 1000 stiker ada di Alkitab saya. Sahat ma muse sungkun-sungkun na paduahon tu hita. Sungkun-sungkun na parjolo nangkin songon tu si Petrus i. Nuaeng sungkun-sungkun na paduahon, holong do roham amang inang di Jesus i? Molo tadok holong, haholongi ma donganmu jolma. Apakah engkau mengasihi Allah? Jikalau kita berkata, "Ya, aku mengasihi Tuhan," maka kasihilah sesamamu manusia. Tuhan sudah memberikan jalan. Karena Dia tahu kita tidak mampu mengasihi Tuhan. Tetapi Dia memberikan jalan, kasihi sesamamu manusia, maka itulah bukti kasihmu kepada-Ku. Jala di ari panguhuman i pe, i do sada dibaen Jesus ndang i. Di tingki ndang marabit ahu, mansai mara ahu, dilehon Ho do abit tu ahu. Di tingki male ahu, dilehon Ho do mangan. Tingki marsahit ahu, didulo Ho do ahu. Aha na binahenmu tu sahalak na metmet on, na binahenmu tu ahu do i. Maka apa yang kau lakukan kepada sesama manusia adalah perbuatanmu kepada Tuhan. Ini jalan dikasih Tuhan, bukan memberatkan kehidupan, tetapi justru meringankan beban orang percaya. Ndang sanggup hita, ndang tuk gogonta amang inang manjonohi Debata na sun badia i. Alai dilehon Ibana do sada kesempatan muse manjonohi Ibana, i ma marhite-hite na jonok hita tu angka donganta na humaliang, kepada sesama manusia. Boi hita mardame sonang di bagasan ngolunta, molo parjolo mardame hita sama hita. Boi tulus tangiangta tu banua ginjang, sahat tu Debata, molo parjolo mardame hita dohot dirinta nang dohot angka donganta. Nuaeng sahat ma sungkun-sungkun na patoluhon muse. Holong do roham amang inang tu Tuhan i? Apakah engkau mengasihi Allah, mengasihi Tuhan kita Yesus Kristus dengan segenap hatimu, dengan segenap akal budimu, dengan segenap kekuatanmu? Jika kita menjawab, "Ya, aku mengasihi Tuhan," sekali lagi, jawaban yang ketiga, kasihilah sesamamu manusia. Jadi molo adong sungkun-sungkun nuaeng muse tu hita. Holong do roha ni Jesus di ho inang? Holong do roha ni Tuhan i di ho amang? Jangan ragu menjawab. Ya, pasti. Holong do roha ni Jesus di ho inang nang pe di bagasan parsahiton ho? Holong do roha ni Jesus amang di bagasan ngolum nang pe marsingkor ho saleleng on? Holong do roha ni Jesus di ho amang inang nang pe di bagasan partingkian on lungun roham ala ditadingkon halak na hinaholongan ni roham ho? Holong do roham amang inang. Holong do roha ni Jesus di ho amang inang nang pe mago karejom? Ya, itu pasti. Bahwa kasih Tuhan, kasih agape, tidak pernah berkesudahan, tidak pernah terputus. Bukan karena saya berdosa, bukan karena saya melakukan dosa lalu Tuhan tidak mengasihi saya. Tidak. Nang pe mangulahon dosa au, mangulahon dosa hita, tongtong do holong roha ni Debata di hita, tongtong do holong roha ni Tuhan i di hita. Alai unang parmeammeam. Tuhan juga tidak suka dirinya dipermainkan. Unang datdati, unang tuntun mangulahon dosa. Ala diboto ho holong rohana di ho, laos tadatdati muse mangulahon dosa. Unang. Karena Tuhan tidak suka dirinya dipermainkan. Tetapi orang yang sungguh-sungguh ingin belajar mengasihi Tuhan, meskipun hari ini dia tersandung, tartuktuk ibana di bagasan tingki on, di bagasan dosana, alai mulak-ulak do roha ni Debata. Ndang hamatean ni parjahat na dihalomohon rohana, alai hamumulakna do sian hajahatonna. I do dihasiholi Debata. Jadi pos ma rohanta amang inang. Firman ini memberikan kita keyakinan, kepastian bahwa kasih Tuhan tidak pernah berkesudahan. Di hamu angka natoras, di bagasan tingki on naeng boanonmuna ma angka ianakhon tu pandidion na badia. Hari Kamis kita sudah belajar tentang baptisan kudus. Dan itu harus diingat setiap orang, amang dan inang yang membawa anak di acara pembaptisan siang hari ini, nang tu sude hita, kepada semua jemaat Tuhan di mana pun berada, ingatlah bahwa baptisan yang kita terima adalah materai kerajaan Allah. Perjanjian yang Allah berikan sebagai lambang kasih-Nya kepada manusia dimateraikan lewat baptisan. Dalam setiap perjanjian hanya ada satu materai. Jikalau ada dua materai di dalam sebuah perjanjian, maka perjanjian itu batal demi hukum. Jikalau ada dua baptisan di dalam janji keselamatan Allah, maka janji keselamatan itu batal demi hukum. Alani i do dosa do pandidion paduahalihon. Baptisan ulang adalah dosa. Karena dimateraikan untuk kedua kalinya. Dan baptisan itu adalah cermin proyeksi peristiwa salib. Hamatean dohot haheheon ni Kristus sian na mate. Kristus mati dan bangkit hanya satu kali selama-lamanya. Baptisan juga hanya berlangsung sekali selama-lamanya. Jikalau kita melaksanakan baptisan ulang, berarti kita telah menyalibkan Kristus untuk kedua kali. Molo adong na protes, dokkon hamu Pandita Sitio do mandok i. Baptisan ulang adalah dosa. Karena itu jangan ada yang mempermainkan baptisan. Itu adalah materai keselamatan yang telah dimateraikan oleh Tuhan. Jangan dipermainkan. Sehingga perjanjian itu batal demi hukum Allah. Keselamatan itu batal demi hukum Allah. Na parpudi hami marjamita tingki adong pandidion husinggung hami do on, on husinggung ma muse, tidak apa-apa. Supaya kita semakin ingat. Di Padan na Robi, tanda haluaon na pinatupa ni Debata tu si Abraham, i ma tanda sunat. Ya. Allah berfirman kepada Abraham, "Setiap anak yang berumur 8 hari harus disunat. Setiap anak yang berumur 8 hari harus disunat. Dan itu mereka laksanakan sebagai tanda perjanjian keselamatan dari Allah sampai kepada Yesus. Ketika Yesus umur 8 hari, dia dibawa ke Bait Allah untuk disunat. Dan setelah zaman Yesus, tanda keselamatan itu, sunat jasmani itu digantikan menjadi sunat rohani lewat baptisan. Dan ini menjadi salah satu dari sakramen dalam gereja HKBP, dalam gereja Protestan. Dua sakramen, baptisan kudus, pandidion na badia dohot ulaon na badia. Sakramen kudus itu adalah perintah langsung Yesus kepada murid-murid, kepada orang percaya. Baptislah dan lakukanlah perjamuan kudus. Itulah amanat agung, perintah langsung Yesus kepada para murid dan kepada setiap orang percaya. Maka tanda sunat, sunat jasmani tadi dalam Perjanjian Lama diganti dengan tanda sunat rohani lewat baptisan kudus. Sungkun-sungkun. Hea do jolma disunat dua hali? Piga hali do jolma disunat? Sahali do kan? Ndang hea dua hali disunat. Lalu jikalau sunat itu hanya berlaku sekali, mengapa baptisan ada dua kali? Boasa pajago-jagohon nuaeng halak Kristen mambaen pandidion paduahalihon? Dengan alasan, oh, baptisan itu tidak sah. Baptisan di gereja HKBP tidak sah karena apa? Karena si anak yang dibawa baptis belum sadar, belum tahu akan imannya. Dianya dibawa, namanya bayi, ya dia tidak tahu. Amang inang, kita diselamatkan, kita memiliki iman bukan karena kita tahu akan Allah. Bukan karena pengetahuan saya yang bisa memahami Allah. Justru karena keberdosaan saya, karena kebodohan saya, saya beroleh keselamatan. Orang tidak pernah diselamatkan karena dia tahu. Tidak. Tetapi karena dia beriman. Dia diberikan belas kasihan anugerah Allah. Ketika Allah memerintahkan kepada Abraham, setiap anak yang lahir berumur 8 hari juga harus disunat untuk diselamatkan. Apakah anak yang berumur 8 hari pun sudah tahu keselamatan dari Allah? Tidak. Tetapi Abraham membawa Ishak untuk diselamatkan. Dan membawa Ismail yang kala itu sudah menginjak usia remaja 13 tahun untuk disunat. Dan Abraham berumur hampir 100 tahun disunat. Jadi orang tua, remaja, bayi dibawa untuk menerima keselamatan karena mereka belum pernah menerima keselamatan dari Allah. Sarupa do i songon pandidion. Alai nuaeng kepada orang tua, setelah baptisan ini, tanggung jawab yang paling besar ada di diri kalian, di diri setiap orang tua, untuk mengajari firman Tuhan pagi, siang, sore, malam. Jangan berhenti. Unang utamahon les, les aha do annon, les matematika, les bahasa Inggris daripada les Alkitab. Jangan utamakan. Utamakanlah firman Tuhan. Seperti yang kita baca kemarin di Ulangan 6. Ya, beritakanlah itu ketika engkau duduk-duduk, ketika engkau sedang berjalan-jalan bepergian, ketika engkau mau tidur dan ketika engkau bangun tidur, beritakanlah firman Allah kepada anak-anakmu. Karena itulah kehidupan mereka. Jangan lalai. Tugasmu, tugasmu do i, amang. Ate, amang Hutapea, amang Tinambunan, amang Sinambela. Ya. Tugasmuna do i sebagai imam di tengah-tengah keluarga untuk memberitakan firman Tuhan kepada anak-anak, baik pagi, siang, sore, atau malam. Jangan serahkan itu tanggung jawab kepada gereja. Gereja hanya membantu. Ya. Unang dung adong angka na masa tu ianakhon, so binoto aha iba gareja on. Las songon do ibaen tu ianakhonki. Hancur masa depan ni, las songon do tindakan ni gereja. Amang inang, tanggung jawab pendidikan anak, pendidikan iman anak ada pada orang tua. Tetapi gereja akan membantu. Ya. Nunga tamulai PA ni naposo na bodari. Setiap minggu ada kelas remaja, sogot jam 9. Alai holan lebih hurang 50 remaja dope na mandohoti. Sudah diwartakan berulang kali, sudah kita beritakan lewat WA, tetap saja. Tetapi nanti ketika terjadi sesuatu kepada anak, memang gereja nggak pernah membimbing anak kami. Mulak ma muse gareja na sala. Alani di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta, amang inang, satongkin do mulai dakdanak sahat tu na magodang, satongkin do dakdanak i di jolonta. Ya. Dung SMP, SMA i ndang olo be di jolonta be. Nunga diboan i dalanna sandiri. Nunga diboan i langkana sandiri. Maka apa bekal mereka di dalam menjalani kehidupan mereka kecuali firman Tuhan dan doa-doa orang tua yang akan mereka ingat sepanjang hidup mereka. Yang terakhir, kepada setiap keluarga, coba baca kisah hidup Santo Agustinus. Kisah hidup Santo Agustinus yang menjadi salah satu bapa gereja, yang kehidupan kanak-kanaknya sampai dia dewasa itu tidak ada yang benar. Tidak ada yang benar. Dia selalu melakukan kesalahan yang jahat di mata Tuhan, bahkan yang menyakiti hati orang tuanya. Tetapi ibunya, omakna, berdoa tidak pernah lepas pagi, siang, sore, malam untuk Agustinus. Meskipun Agustinus sudah semakin melenceng, semakin jauh, tetapi doa seorang ibu tidak pernah berhenti. Dan ketika Agustinus berada di dalam kegelapan yang sangat pekat, dia melihat setitik cahaya. Ini yang menuntun dia keluar dari kegelapan. Dan setitik cahaya ini adalah doa tangiang ni omakna. Sehingga dia mengalami perubahan, dia masuk sekolah tinggi teologia, dan dia menjadi pemimpin gereja masa itu, yaitu Santo Agustinus. Doa seorang ibu pun luar biasa. Alani, so tung lupa hamu manangiangkon angka ianakhon. Nang hita pe sude, amang inang, angka natoras, marungkil hamu angka ianakhon, boan hamu di tangiangmuna. Holan, unang holan na tangis, unang holan na marsak, alai boan di bagasan tangiangmu. Tangihonon ni Tuhan i do tangiang ni sahalak ina tu ianakhonna, jala porsea ma hamu, dakdanak na mangolu di bagasan tangiang ni inana, ndang hea mate. Tuhan ma mamasumasu hita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan di bagasan Minggu sadari on. Dilehon Ho tu hami tingki na lehet, boi hami marparsaoran sama hami di tongatonga ni bagas jorom, nang di tongatonga ni bagasnami ganup marsadasada. Nunga saor hatam di hami di bagasan parpunguannami di tingki on ale Tuhan. Dipatuduhon Ho do holong ni roham tu hami. Ndang na mansohot holong ni rohami ale Tuhan. Alai na jotjot do hami mandao sian Ho. Diholangholangi angka ragam ni na masa di ngolunami do holongnami tu Ho ale Tuhan. Ndang dope huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, sian nasa dirinami dohot sian nasa gogonami ale Tuhan. Jotjotan dope hagiot ni pamatang, hagiot ni daging di portibi on mangeahi hami mangulahon angka na hurang denggan. Alai tangkas huboto hami ale Tuhan, anggo holongmu ndang hea mansohot. Ndang alani na mardosa hami gabe so holong roham di hami ale Tuhan. Alai tutu ndang lomo roham molo huparmemiap hami asi dohot holong ni rohami. Ajarajari ma hami ale Tuhan mangkaholongi Ho sian nasa rohanami di bagasan ngolunami siap ari, marhitehite hami na mangkaholongi angka dongannami. Padao ma hosom sian rohanami. Paholang ma angka late ni roha. Padao ma ngolunami sian angka hosom dohot angka na asing na boi mambahen sega parsaorannami. Ajari hami patutoru dirinami maradophon angka dongannami. Ajari hami mangulahon holong tu angka dongannami. Unang holan managam asi dohot holong ni roha ni dongan tu hami ale Tuhan, alai parjolo ma tahe hami mangulahon holong ni roha tu angka dongannami. Debata Jahowa parasi roha, huboan hami di bagasan tangiangnami ganup angka keluarga na di bagasan ragam ni angka parungkilon, ragam ni angka sitaonon, ragam angka arsak ni roha, nang na manjalo angka pasupasu las ni roha di tongatonga ni ngolunasida ganup ale Tuhan. Tongtong ma Ho mian di tongatonga ni ngolunasida. Dongani nasida mamolus ragam ni angka na masa, Jala urupi nasida di angka sitaonon, lehon angka na ringkot di tongatonga ni ngolu nasida, jala pahot holong ni roha nasida sama nasida, ama tu ina, natoras tu ianakhon, ianakhon tu natoras. Asa tongtong nasida marsitangiangan sama nasida, asa lam margogo nasida mandalani angka ariari nasida. Nang angka ruas ni huriam pe ale Tuhan na tongon di bagasan parsahiton, na dirawat di rumah sakit, manang naung dirawat di jabu, na mandalani rawat jalan. Tu Ho do pasahaton nami ale Tuhan, asa tanganmu na gok asi i surdukkononmu, gabe hamamalum ni parsahiton nasida. Pasupasuonmu angka obat sipanganon siinumon na pinangan nasida, nang angka tangan ni paramedis, para dokter gabe parhitean di hamamalum ni parsahiton nasida ale Tuhan. Asa marhitehite saluhut lam mananda nasida di asi dohot holong ni roham. Jahowa Debata parasi roha, balga situtu roha nami nuaeng ale Tuhan. Di sude ruas ni huriam HKBP Pasar Minggu on, 2 minggu nari, topet tanggal 21 Maret 2021. Gonop ma 50 taon naung jongjong bagas joromon huriam on ale Tuhan. Naung jongjong marsaringar hatam di tongatonga ni luat on, marhitehite angka natoras nami, natuatua nami sundut na parjolo. Topot 50 taon na salpu, di ari Minggu 21 Maret taon 1971. Dipatuduhon Ho asi ni roham ale Tuhan. Diloas Ho jongjong huriam on ale Tuhan, gabe huria na mangerbang, mansai uli ale Tuhan, tarbarita tu sandok portibi on. Anggiat ma songon uli ni bagas joro on, uli ni roha ni sude ruas ni huriam, roha ni sude parhalado ni huriam ale Tuhan. Asa lam marbungaran ma, marsaringar ma hatam di tongatonga ni luat on, marhitehite hami sude ruas ni huriam HKBP Pasar Minggu on. Dongani hami di na marlas ni roha ale Tuhan, padao sian nasa parmaraan, padao sian nasa panahit virus Covid-19 on ale Tuhan. Asa tongtong di bagasan hibul ni roha, di bagasan dame na sian Ho hami mangkalashon i saluhutna di tongatonga ni bagas joro on nang di tongatonga ni bagas nami ganup marsadasada. Sesa saluhut dosa nami jala tangihon ma tangiang nami marhitehite Jesus Tuhan sihophop hami. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 202 ayat 1 dohot na mangihut, laos tapapungu ma peleanta. Nuaeng masuk ma hita tu acara pandidion di minggunta sadari on. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 148 ayat 1 dohot 3. Di tingki marende annon jongjong ma natoras di ingananna be. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na ro do hami tu jolom mamboan angka dakdanak on. Sai asi ma roham, jalo ma nasida gabe anakkonmu. Pasupasu jala pargogoi ma nasida mangeahi hangoluan sogot marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. Antong hamu angka dongan na mamboan dakdanak sididion on, tangihon hamu ma hata ni Tuhan Jesus. Laho ma hamu tu liat portibi on, ninna mandok angka siseanna. Podai hamu ma saluhut bangso, didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Debata Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutonahon i tu hamu. Jala ingot ma, sai dongananku do hamu ganup ari rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Manang ise na porsea dohot nididi dapotan hangoluan, alai na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma angka na mamboan dakdanak tu Tuhan Jesus asa dijama, alai dipinsang angka siseanna i ma na mamboan i. Jadi dung diida Tuhan Jesus i, sogo ma rohana, didok ma: Loas hamu ma angka dakdanak i ro tu Ahu, unang orai hamu nasida, ai di angka sisongon i do harajaon ni Debata. Na tutu do na hudokkon tu hamu, manang ise pe anggo so songon dakdanak ibana manjalo harajaon ni Debata, ndang bongot ibana tusi. Dung i dihaol ma angka dakdanak i, diampehon ma tanganna tu nasida, mamasumasu nasida. Antong hatindangkon hamu ma haporseaonta i, rap ma hamu mandok: Ahu porsea. Atau ma on na bernit. Na manaek tu surgo, laho hundul, laho sogot tu tano on, manguhumi. Ahu porsea. Dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Antong alusi hamu ma hata na husungkunhon on. Dipangido hamu nuaeng didion angka dakdanak on tu bagasan na hinaporseaonmuna, alusi hamu. Na olo do hamu mamodai anakkonmuna on asa diboto jala diihuthon nasida hata ni Debata, alusi hamu. Na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Jesus Kristus, alusi hamu. Antong tapasahat ma nasida tu Debata marhitehite pandidion na badia i. Maju ma sada-sada keluarga. Masih bisa digendong? Ale Tristan Cepito Hutapea. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amen. Sai dipasupasu Tuhan Debata ma ho di bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ale Selomita Ivana boru Tinambunan. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amen. Sai dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habobongotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ale Airian Nanselia. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amen. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho di habobongotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ale Priskila Lamtiar Sinambela. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Amen. Sai dipasupasu Tuhan Debata ma ho di habobongotmon tu bagasan harajaon ni Debata ro di saleleng ni lelengna. Amen. Jongjong ma angka natoras. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, nunga hupasahat hami angka dakdanak on tu Ho jala dijangkon Ho do nasida gabe anakkonmu marhitehite pandidion na badia i, asa masuk tu huria ni halak Kristen nasida di tano on, jala gabe panean di hangoluan na saleleng ni lelengna. Asi ma roham dohot di angka natoras ni dakdanak on, sai pargogoi jala ajari ma nasida manogunogu dakdanak on tu Ho, asa rap nasida taruli di angka arta ni harajaonmu. Amen. Marende ma hita Buku Ende nomor 149 ayat 1, laos jongjong ma hita saluhutna. Tapasahat ma peleanta tu adopan ni Debata Jahowa, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Selamat ari Minggu, horas ma di hita. Udah.